Adong do di yakapadohan ni putta si julu-julu tu nama dok bidang tobat ni bulus lam tabama ragam ni duhut tadaw lam bidang luat ni bulus nama sanya dopan tutu lam tabama buton aka ragam ni perede tu horas ma dihita saluna manang di dia pehita maringana tutong ma di dongani Tuhan songon ang somal tak baik judul ni video tadi son buido mergati si jalo titi marakup manang tulang ni panguli singaja tebain kontenon ala gudang sukunnya kadongan baik melalui imbuk nang dibahas dia ke grup-grup di PRD tu. Wah masih ada contoh. Ya hami nama ramaranggi manang-manang dapiga. Adong ma nahutuduhun manang dahahang. Gawe agama siliben manang muslim. Tentu naside maralo dia dek Batak. Alai sohok ma yanak konna tu halak kita jele pedek hata dohono bui ma ditarik nasi dia gebi namang ulahun edet ikon sien edet Batak atau tu asa bui merdelen edet Batak gebi pamarai ma au mana gebi pamarai gebi mergeti ma au ido guarna pamarai buido ibe na gebi si jalo ulus pasangot jela ibe ma berperan na gebi pelaksana mangulahun edit baik neng secara materi atau tu seheli taring di judul ni video tau boido mergeti si jalo titi marakup bui luhut alasan contoh ala keluarga silibadu sudi siap pihak ni hula-hula ni dahang nama ralu tu edek Batak jala dilului sien aka namar hamarang gipe hula-hula ni dahahang sinakani tong maralu tu edek Batak tutu seheli gebe hula-hula kuma si jalo titi marakup do alasan au nama subut na gebe ama baik secara edit dia secara editnya tentu contoh adong sugu aka edit menang ulau di hula-hula ni anak kon tentu au nama nagebi mangadupi manang didok mai si metu ni boru aka di ulau sari metu menang sor metu nang dia ke uleun aka haruan lapatanna ala nunga bige hutarik bui musi ulak namang ulehun dia ke ru ni edek siapa takun tutu dede pangamai biguar bida do dihakkan mangamai tutu au mana gebi mulak gebi bapa di imana secara edek Batak ngolop secara sosial keseharian ina ga bapana do tulang na imana kaning mergena alai secara edek Batak tuturhu nama nage bibui marpake tuibene alai kecuali nak kaning bui tulang nai
Macalo di dek Batak manang siya nakaupong na maranggi unggoy merdosa rui kita manggeti jala taringok di hula-hulaku aturan au mapamarai nagebe au si calo pasamu tutu gabi dohuk mana si de diuduran ni apalah hula-hulai nagebe mangadopi titi marakup alana nunga gabi au be suhut bulun diulau ni lapatan nak ala hita edet Batak dona tahataun ulau Batak isi akan nabui mangulahun edet Batak tutu ido nagabi si adupan detung tebui tertarik kita mangulahun edet Batak kalakan alai nasi dia maralu edet Batak udang do ala ni ugama aka aturan larangan maralu tu edet Batak tutu buat mana umana hidupna habis suku mana kebijakan jala unang atung taulehun manang tagati hule-hule manang natulang hola nalani adong aka silisi paham manang hatan waing diduk dangdung jala muluhita secara edet Batak manang halak kita tutu mulai ati dodohono bui mulak naside sien nang lilu secara edet gabi mulak musi mangulehun edet Batak jadi rupanya dia kadongan dang bui mergeti tulang dang bui mergeti titi marakup secara ruhut alai tutong do hita mangi depiana mulu dia edet Batak dodohono mulu su bui do nasi de mangulehun edet Batak tutu kumana ni duk nagabi dibain aka sedeki bijakan jadi songonima isi ni video tadi bason bui mangi do ibaka masukan manang nasaran sinaka netu-etu na pasang api hami na mangi hutun video tau jala di nahurang lubi manang nahurang adol jak kapadohan cumulu ibe merset tebi hatani netu-etu na maduk asana purat tano-tano rangging marsiranggongan tung pebedeta pada udah to ditama marsinggongoman horas